Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Mntakwethu kanti ngakona ngani? Sengiyaye ngifisa ukubuyisela isikhathi emuva ngibuyele ebunganeni bami. Ebusheni bami ngisayihlule esibelethweni sikamama. Ekuzalweni kwami, ekukhuleni kwami, ngangiyokhula ngithi uma ngikubona ngidlalele kude nowakho umphefumulo. Ukumamatheka kwakho ngangekwesabisa kwemamba, indlondlo uqobo lwayo, ngoba ngaphathi kwalokho ngimamatheka khona isibindi. Isibindi sengwenya, wena ungambulali umuntu. Mina mntakwethu sengiyakwesaba, okwenyoka ngisafisi nakusondela kuwe. Yeka uthando lwethu olusalusha, izinyoni ngaphansi komthunzi welanga zisicolile opholile umzulile imihla namalanga. Kubo bonke-ke lobo buhle wakhohlwa ukungivezela ububi bakho. Okwempisi imbethe esimvu, awami amehlo nenhliziyo wakulutha. Ngasiphosa ngasijikijela engonyameni ibhoqo luqobo lwayo. Mihla namalanga isibhakela wakho umzimba siyahlalela, sengamaxhalaxhala ngingenkomo. Mkanye mntakwethu ngakwenzani? Kungani kanti ungakuyogibela umnsizwa bakho kwabafana nawe? Hlezeka uyoqonda ukuba ngeza kweyakho inhliziyo ukuba siyohlalisana kahle. Sengahlezi ngihlezi ngicuphele kulobo budlelwane sengilindele ukufa. Ukuphuma-ke ngiyafisa uma ngizama ukuphuluka undlela ngilawulwa ngesibhamu emzini kababa. Angithi wami ubaba wazala maqede waphuthuma emazulwini. Nabafowethu-ke bakhetha ukumlandela, sasala sodwa kwakithi leli dlova sesiyasicanasela.